Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ бӕстӕты прокуратурӕты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фарстытӕ. Нӕ республикӕйы генералон прокурор фембӕлд йӕ уӕрӕсейаг коллегӕимӕ. Нырма дӕр иуварс цӕуынц дыууӕ министӕм азы хӕсты фӕстиуджытӕ. Ивд ӕрцыдис цалдӕр хӕдзары агъуыст. Ног азы къӕсӕрыл куыд цӕттӕ у нӕ республикӕ ацы бӕрӕгбонмӕ? Ӕввахс дыууӕ азы ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ проблемон фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнын, уыдон фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд нӕ республикӕйы генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды генералон прокуроры хӕдивӕг Дмитрий Демешинимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ӕппӕт фарстытӕ дӕр фарстытимӕ дӕр уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг. Дзырд цыд актуалон фарстыты фӕдыл, куыд контрабандӕ ӕмӕ наркотикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы миграцион закъонад хъахъхъӕнын, транспортон фыдракӕндты ныхмӕ кусын, Хуссар Ирыстоны территорийыл фыдракӕндтӕ чи сарӕзта, уыдон агурыны фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон прокуратурӕмӕ кӕй арвыстой, уыцы уголовон хъуыддӕгты фӕдыл. Ацы фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн уагъд ӕрцыд абоны ӕмбырд дӕр. Бирӕтӕ дзы скъуыддзаггонд ӕрцыдысты бынаты. Ӕмгуысткӕнынады хуызтӕй ма сӕ иу у Хуссар Ирыстоны сӕндидзын кӕныны нысанӕн республикӕйы хицауадӕн Уӕрӕсейы Федераци цы финансон ӕххуыс бакодта, уыдон давыны фӕдыл уголовон фӕдагурӕн куыст бакӕнын. Услышали результаты, что есть лица, которые готовятся уже к экстрадиции на территорию Республики Южная Осетия. А то, что касается возмещения ущерба, вопрос остается очень сложным пока. На сегодняшний день, так сказать, уже какие-то крохи можно собрать, там, это в виде земельных участков, которыми они владеют на территории Российской Федерации, там, небольших квартир, там, транспортных средств, небольших сумм на банковских счетах. Вот, правоохранительные органы Ставропольского края нам оказывают очень большую помощь. Трансарӕнон фыдракӕндты фарсты фӕдыл дзургӕ генералон прокурор банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаджы ис ӕвӕрццаг динамикӕ. Результаты, которые имеются на сегодняшний день и по итогам работы 2018 года, и по итогам работы 2019 года, идет очень положительная, хорошая динамика. То есть мы можем смело сказать, что наши границы надежно прикрыты. И каждодневная работа дает результаты. Фембӕлды рӕстӕджы ма Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды территорийыл ӕнӕзакъонон архӕйдтытӕ чи кӕны, уыдоны бӕрӕггӕнӕнтӕ ист ӕрцыдысты. Ныры онг ахӕм информаци кӕрӕдзийӕн нӕ лӕвӕрдтой. Общее количество преступлений, которые ими совершаются, 45% это дорожно-транспортные происшествия. Поэтому я думаю, что нашим органам государственной автомобильной инспекции необходимо усилить и придать больше внимания обучению наших кадров, которым они выдают водительские удостоверения. Генералон прокурор ма радзырдта, зӕгъгӕ, Цӕгат Кавказы федералон зылды генералон прокуратурӕты управлениимӕ, ӕхсӕнадӕмон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл генералон прокуратурӕимӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы генералон прокуратурӕйы управлениимӕ иумӕ цӕттӕ кӕнынц иумиаг программӕтӕ 2002-ӕм 2021-ӕм азты ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Уырдӕм хаст ӕрцӕудзысты, иумӕ уынаффӕ кӕуыл хъӕуы, ахӕм проблемон фарстытӕ иууылдӕр. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинӕн Конституцийы боны цытӕн. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ дарддӕр дӕр кӕй фидар кӕндзысты. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, Уӕрӕсе ӕмӕ дӕуӕн Владимир Владимиры фырт ӕнӕниздзинад, амонд, царды хӕрзиуджытӕ ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы арфӕйы. Ацы цауы фӕдыл нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Пухаты Эрик дӕр раарфӕ кодта йӕ уӕрӕсейаг коллегӕ Дмитрий Медведевӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Проблемӕ иуварс цӕуы. Не мбӕстаг Годжысаты ӕмӕ Гӕбӕраты бинонтӕ нырӕй фӕстӕмӕ нал тӕрсдзысты ӕвзӕр боныгъӕдтӕй. Уыдонӕн ивд цӕуынц сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ ӕмӕ аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы Гуырдзыстонӕн агрессийы рӕстӕджы цы хӕдзӕртты агъуыстытӕ бахъыгдард, уыдон раивыныл. Цхинвалы уыцы иу рӕстӕджы ивынц цалдӕр хӕдзары ӕмбӕрзты. Сӕ иу у Дзауы уынгыл ӕвдӕм хӕдзар. Цӕрынц дзы Годжыцаты бинонтӕ. Ацы аз хӕдзары хицӕуттӕ бахатыдысты республикӕйы президентмӕ ӕмӕ сӕ куырдиат ӕххӕст ӕрцыд. Ну кришонайдер расманадис нуджмон хончатайкот тажнитема нишазто хажерма мена фашиш фодотма яива. Уанаты уынгыл ӕнудӕсӕм хӕдзары агъуыст фыццаг хатт ныппырх 90 азты. Хӕдзары хицау Гӕбӕраты Заирайы бинонтӕ уӕд цытӕ бавзӕрстой, уыцы уӕззау хъуыддӕгтӕн агъуысты уавӕр уыд ӕрмӕстдӕр сӕ иу хай. Хӕсты фӕмард йӕ фырттӕй сӕ иу, Къӕбулты Инал. Сидзӕрӕй йын баззад дыууӕ сывӕллоны. 2 010 азы та хӕдзары агъуыстыл ногӕй сымбӕлд нӕмыг. Фехӕлгӕ нӕмыджы схъистӕ стыр зиан бакодтой Октябры уынгыл 49-ӕм хӕдзары сӕрӕн. Бинонтӕ сӕхи тыхтӕй куыддӕрты бампъызтытӕ кодтой сӕ хӕдзары сӕр, фӕлӕ сын уый бирӕйы фаг не ссис. Ацы аз та хӕдзары хицау ногӕй хъаст балӕвӕрдта паддзахады сӕргълӕууӕджы номыл. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ йӕ хъастӕн дзуапп уыд. Ныр кусджыты архайдӕй райгонд сты хӕдзары хицӕуттӕ. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Абон Хуссар Ирыстоны минӕварад хайад райста Мӕскуыйы раздӕры мэр Юрий Лужковӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъыны церемонийы. Президент Бибылты Анатолийы номӕй сӕвӕрдӕуыд венок. Уый размӕ нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг мӕсӕлӕй тел арвыста Юрий Лужковы хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕммӕ. Телы дзырдӕуы: Хуссар Ирыстоны алы адӕймаджы хъуыдыйы дӕр Юрий Михаилы фырт баззайдзӕнис ахӕм адӕймагӕй, кӕцы стыр хайбавӕрд бахаста хӕсты фӕстӕ нӕ бӕстӕ сӕндидзын кӕныны хъуыддагмӕ. Цхинвалы цӕрджыты зӕрдыл лӕудзӕнис йӕ номыл уынг ӕмӕ йӕ хъӕппӕрисӕй Мӕскуыйаг микрорайоны арӕзт кӕй ӕрцыд. Хъыгзӕрдӕйӕ мӕсӕлӕй зӕгъын Юрий Михаилы фырты бинонтӕ ӕмӕ ӕввахс хиӕттӕн. Сыххӕссы рагон бӕллиц, кӕд дӕсӕм сабидон цалдӕр азы размӕ капиталонӕй цалцӕг ӕрцыд, уӕддӕр йӕ алфӕмблай территори рагӕй уыд ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнинаг. Ныр аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой хӕрзарӕзтадон куыстытӕм ӕмӕ кусджытӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ дӕр. Джиоты Аланы проспекты кӕроны уӕвӕг дӕсӕм сабидон арӕзт ӕрцыд советон дуджы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ алыварс территори хӕрзарӕзт никуы ӕрцыд. Ныр горӕты администрацийы тыхтӕй ӕрӕвнӕлдтой сабидоны территорийы хӕрзарӕзтадмӕ. Скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдоны территорийы хӕрзарӕзтадмӕ коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой абон. Райхӕлдтой зӕронд ӕмбонд, уый уыд бынтон ӕдзӕллаг уавӕры. Проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл сабидоны коллектив бирӕ азты дӕргъы хатыд профилон ведомствӕтӕм, фӕлӕ объективон аххосӕгтӕм гӕсгӕ ныры онг нӕ бантыст ацы куыст бакӕнынмӕ ӕрӕвналын. Ныр кусджытӕ райсом ӕрӕвӕрдзысты ӕмбондӕн бындур. Сӕ зӕрды ис сабидоны алыварс декоративон ӕмбонд скӕнын. Ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ сты ӕлхӕд. Куыстытӕ байдыдтой абон астӕккӕ садик ӕвӕрӕм ӕмӕ рӕсугъд ограждение. Кусджытӕ нисӕнмӕ тыхсынц, алцыдӕр нӕм ис ӕмӕ куыстытӕ сӕнч куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарддӕр дӕр кусдзыстӕм кӕрты рӕсугъддзинадыл садикӕн. Нырма уал скӕндзысты ӕрмӕстдӕр ӕмбонд, фӕлӕ ног азы та сабидоны алыварс ӕнӕхъӕнӕй дӕр ӕрцӕудзӕн хӕрзарӕзт. Ацы цаумӕ сабидоны коллектив ӕмӕ ныййарджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты бирӕ азты. Сабидоны кӕрт ис ӕдзӕллаг уавӕры, ӕгӕрыстӕмӕй дзы нӕй асфальт дӕр. Цалдӕр азы размӕ бӕстыхай мидӕгӕй цалцӕггонд ӕрцыд капиталонӕй, арӕзт сын ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Фӕлӕ уӕд бӕстыхайӕн ӕддейӕ сӕрдӕн куыстытӕ ӕмӕ йӕ территорийы хӕрзарӕзт нывӕзтмӕ хаст не рцыдысты. Тынг ӕхсызгон нын у, тынг стыр лӕвар нын кӕнынц ногазон лӕвар. Стыр бузныг сын зӕгъӕм нӕ администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланӕн, нӕ ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Лолаты Жанна Карлены чызгӕн. Стыр бузныг сын стӕм, мӕнӕ нын нӕ кӕртмӕ кӕй рывнӕлдтой, уый тыххӕй. Ӕдзӕллаг уавӕры нын уыди, тӕрсгӕ дӕр-иу кодтам, ӕддӕмӕ рахизынмӕ, куыйтӕ нӕм бырыдысты. Мӕ-иу сывӕллӕттӕн гӕппӕлӕууыдыстӕм. Еныр сын тынг стыр бузныг зӕгъӕм. Дарддӕр дӕр нӕм ныфс ис, кӕрт дӕр нын мидӕгӕй кӕй сараздзысты, мӕнӕн хъазӕн бынӕттӕ кӕй уыдзӕнис, уый дӕр нӕ ныфс ис. Горӕты администрацийы ныфс бавӕрдтой, ацы проблемӕ дӕр скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн хӕстӕг рӕстӕджы, уымӕй. Биазырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Ног азы бӕрӕгбон у хъӕлдзӕгдзинад ӕмӕ лӕвӕртты бӕрӕгбон. Салюттӕ, фейерверктӕ сты ногазон изӕры ӕнӕмӕнгхъӕуӕг атрибуттӕ. Фӕлӕ уӕддӕр иуӕй-иутӕ спайда кӕнынц ӕхсӕнгарзӕй. Алы аз дӕр мидхъуыддӕгты министрад карзӕй фӕфӕдзӕхсы, цӕмӕй ӕхсӕнгарзӕй ма пайда кӕной. Тыхон структурӕты кусджытӕ ӕмӕ цӕрджытимӕ фӕцӕуы профилактикон куыст. Ӕхсӕнадон фӕтк чи халы, уыдон баййафдзысты ивар 40 000 сомӕй 100 000 сомы онг. Руководство МВД республики обращается ко всем гражданам, владеющих огнестрельным гражданским оружием на законных основаниях, об административной ответственности за стрельбу из оружия в городе, в населенных пунктах, в других неотведенных для этого местах. Те лица, которые будут изобличены в беспорядочном стрельбе в ночь на Новый год и в другие дни, у них будет конфисковано оружие и патроны за стрельбу. Владельцы оружия будут привлечены и к уголовной ответственности. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕрогдӕр уыдзӕнис сӕ уавӕр. Синагуры арӕзт ӕрцыд хид ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, ныр цӕрджытӕ кӕй нал тыхсдзысты. Хид арӕзтад сты иннӕ дӕрддзӕф хъӕуты, бабӕрӕг кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг. Дзауы районы Синагуры хъӕуы цӕрджыты проблемӕ ныр скъуыддзаг ӕрцыд. Арӕзт ӕрцыд, хъӕу районы центримӕ цы хид бӕтты, уый. Уыцы бынаты ныры онг хид никуы уыд ӕмӕ тыхстысты цӕрджытӕ. Донивылдтыты рӕстӕджы-иу цӕрджытӕн сӕ бон нӕ уыд хъӕуӕй рахизын. Валамай мӕ фӕндыдис ам иунӕгӕй. Мӕ зын абадон ӕмгӕрттимӕ абадон дӕр ма. Уаисте мӕ рашыд. Славыдтӕн хиды къусы, мӕ шалмӕ стирашыди мӕ бахизын кодта. Уӕд мӕ балӕууыдтӕн вокзалы, свазалдӕн. Мӕ тынг баххуыс кодтат, мӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕ дзӕбӕхӕй фӕкусут, нӕнизӕй фӕкусут. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг ма бабӕрӕг кодта иннӕ дӕрддзӕф хъӕутӕ дӕр. Теделеты хъӕуы цӕрджытӕ бахатыдысты Джиоты Андреймӕ, цӕмӕй хъӕумӕ хид арӕзт ӕрцӕуа ӕмӕ сцалцӕг кӕной фӕндаг дӕр. Уый сын ныфс бавӕрдта, ног азы фӕндаг дӕр ӕмӕ хид дӕр арӕзт кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Хид арӕзт ӕрцыди, рацыдыстӕм отдел строительства и архитектуры-имӕ. Бабӕрӕг ӕй кодтам, куыд арӕзт у, йӕ арӕзт у хорз, соответствовать кӕны нормӕтӕм. Бафарстам, аныхас кодтам адӕмимӕ, ӕнӕ бынӕттон адӕмимӕ. Ног азмӕ 20 годы сын цӕмӕй цы проблемӕтӕ ма сын ахсджиаг хъуыддӕгтӕ, кӕд уым нӕ бон судженимӕ сӕ сараза. Ма Теделеты цӕрджытӕ уыдысты, ма бацыдыстӕм Теделеты хъӕумӕ. Уыцы проблемӕ уым дӕр и, хъӕу дыууӕ дих у, дон сӕу се хсӕн. Нӕхӕдӕг ӕй федтам, практически джохизӕнтӕ нӕй. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг ма бабӕрӕг кодта Теделеты хъӕуы амбулатори ӕмӕ культурӕйы хӕдзар дӕр. Тыбылты Эльвира, Тедеты Лиана, Цхуырбаты Ирана, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Стыр тых раттынц, йӕ къух сыл чи авӕры ӕмӕ сӕм сыгъдӕг зӕрдӕйӕ чи бакувы, уыдонӕн. Банысан кодта фыд Серги йӕ раныхасы сыгъдӕг Иоанны стӕгдары хӕйттыл дзургӕйӕ. Ахӕм лӕвар знон президент Бибылты Анатоли бакодта ӕртӕиуон аргъуанӕн. Абон нӕ исӕн къордтӕ ӕрбацыд аргъуанмӕ ӕмӕ сӕм бакуывта зӕрдӕбынӕй. Абон ӕртӕиуы Мады Майрӕмы аргъуаны уыд бакуывд. Фыд Серги Хуыцау ӕмӕ зӕдтӕ бакувыны фӕстӕ рахаста сыгъдӕг хӕстон Иоанны буары хӕйттӕ. Уыдоны знон президент Бибылты Анатоли цытджын ӕгъдауӕй радта аргъуанӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн та сӕ балӕвар кодта уӕрӕсейаг меценат Юрий Хомяков. Фыд Серги банысан кодта, цы стыр тых дӕттынц ацы сыгъдӕг буары хӕйттӕ, йӕ къух сыл чи авӕры ӕмӕ сӕм сыгъдӕг зӕрдӕйӕ чи бакувы, уыдонӕн. Ахӕм лӕвӕрттӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, ахӕм диссаджы хабар ссыдис, хорзӕх нӕм ссыдис Ирыстоны зӕхмӕ, Ирыстон, нӕ райгуырӕн бӕстӕ, адӕм иууылдӕр сӕ фӕзӕхстар. Хуыцауӕй ноджыдӕр тынг стыр бузныг стӕм, кӕй нӕ афтӕ йӕ хъармзинадӕй, йӕ хорзӕхӕй та нӕ кӕй барӕвдыдта. Кадгӕ сыгъдӕг. Сыгъдӕг буары хӕйттӕ радтӕуыд ӕддагон развӕдсгӕрсты службӕйы сӕргълӕууӕг Уарзиаты Алексеймӕ. Уый стыр бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны адӕмӕн, ныр фадат кӕй уыдзӕн ахӕм сыгъдӕджытыл армӕвӕрд скӕнын, уый тыххӕй. Абон бакуывд уыдис уый тыххӕй аргъуаны. Уый тынг хорз хъуыддаг у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм фыццаг ӕрцыдис нӕ адӕмы историйы, нӕ аргъуаны историйы, ӕмӕ сӕ ӕрхастой, ам сӕ ныууагътой мӕ уыдзыстӕм. Ӕмӕ кӕддӕриддӕр Хуыцауы уыдон иуылдӕр цӕуынц, сӕ къухыл авӕрынц, бакувынц сӕм сӕ сывӕллӕтты тыххӕй, сӕхи тыххӕй, сӕ рынчынты тыххӕй. Ноджы ма аргъуанмӕ ӕрластӕуыд бирӕ уаз нывтӕ. Адӕймаг сыл цин кӕны, кӕцымӕ дзы бацоймӕ дзы, кӕцы равзарамӕ дзы, кӕцымӕ хуыздӕр бакувай, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕны, уый ӕппӕт сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы лӕвар стыр лӕвар у аргъуанӕн дӕр ӕмӕ ӕппӕт ирон адӕмӕн дӕр. Аргъуаны ма ис бирӕ уазнывтӕ, стыртӕ, къаннӕджытӕ, уыдон дӕр аргъуанӕн сты лӕваргонд. Уыдон дӕр сты стӕмтӕ, зӕгъӕн ис, ӕмӕ ахӕмтӕн дӕр никӕцы аргъуаны нӕй. Аргъуанӕн ма балӕвар кодтой сӕрмагонд сойтӕ, будсудзӕнтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр дзаумӕттӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Тъехты Джони, информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс рӕстӕджы горӕты центры ӕвӕрд ӕрцӕудзӕнис сӕйраг назбӕлас, фӕлӕ уал нырма горӕты администраци ӕрывнӕлдта нӕ иумиаг хӕдзар сфӕлындзынмӕ. Централон уынгты ӕмӕ дуканитӕм бакӕсгӕйӕ адӕймаг фӕхаты ног азы комулӕфт. Горӕты иумиаг аив бакастӕй райгондӕй баззад нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Республикӕйы ӕрывнӕлдтой сӕйраг горӕты ногазон бӕрӕгбонтӕм рӕсугъд кӕнынмӕ. Кусын райдыдтой 8 июны уӕнгӕй. Ногазон гирляндӕтӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕппӕт сӕйраг уынгты, паркты, скверты ӕмӕ театралон фӕзуӕтты. Уынгты ӕмӕ скверты дизайны пайда кӕнынц алыхуызон светодиодон рӕсугъдгӕнӕнтӕй. Ацы азы спайда кӕндзысты ногхуыз дизайнӕй дӕр. Уый тыххӕй ныридӕгӕн ӕлхӕд ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг рӕсугъдгӕнӕнтӕ. Фӕлындзӕн куыстытӕ хъуамӕ фӕуой 25 декабрмӕ. Значит, Путин өвөнг, Исаак өвөнг, ма проспект Алана Джиоева карай карумма. Сталин өнгөлдәржиш боканжистам, Хетагурова, ма площады Юлка, ма Ялова, Сафылдар звездочка таштар, Хетаджу Дени зонтик тас вижгая. Ну, газмая юлдару горат маганаша, майсрасуда. Тӕмӕнкалгӕ рухсытӕ сӕрттивдзысты горӕты микрорайонты дӕр. Горӕты администраци ног къуыри фехъусын кӕндзӕн ногазон зазбӕлас хуыздӕр сфӕлындзыны фӕдыл традицион цы конкурс ссис, уый уадзыны фӕдыл. Бӕрӕгбонон атмосферӕ саразыны хъуыддаджы сӕрмагонд нысаниуӕг ис ӕддаг рӕсугъддзинадӕн ӕмӕ ма ногазон символтӕн дӕр. Горӕты бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг саразыны хъуыддаджы алы аз дӕр активон хайад райсынц амалиуӕггӕнджытӕ. Уыдон бӕрӕгбонмӕ сӕ дуканитӕ срӕсугъд кӕнынц алыхуызон гирляндӕтӕй. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Хуссар Ирыстоны Кубок рамбулыны сӕраппонд турнир футболӕй райсом 30 декабры республикон стадионы уагъд ӕрцӕудзӕнис финалон хъазт ӕмӕ ӕртыккаг бынат бацахсыны сӕраппонд фембӕлд. 12 сахатыл бронзӕ майдантыл тох кӕндзысты Дыргис ӕмӕ Цхинвалы командӕтӕ. 13 сахатыл та турниры сӕйраг хъазты архайдзысты Нӕузӕххонты ӕмӕ Хъайтарты уынджы командӕтӕ. Завтра всех любителей спорта мы приглашаем на республиканский стадион, где состоится финальная часть турнира Кубка президента по футболу, где пройдут две игры за третье и четвертое место и, соответственно, финальная игра за первое и второе место. Начало финальной части турнира будет в 12 часов, планируется к завершению часам 2. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 30 декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.